Good day ame sia ame, medɔ woe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple davi. Egba ŋka wɔ ge míegbɔna? Míegbɔna enyilã corn beef jollof rice ɖa ge. Jollof ya ɖa ge míegbɔna, míegbɔna enyilã kple corn beef zã ge akɔ ɖi. Ne míwlɔe vɔ, mí sauteed vegetables aɖe vi aɖe wɔ ge akɔ ɖui. Ita gbãgbɔ míakpɔ nuyiwo zã ge míale akɔ wɔ míaƒe jollof rice ɖa. Tsɔ fima kɔ, ne ŋshiaŋu le dzɔ dzi ko míegbɔna Míwo míaƒe nuzazãwo hiã ge míala kɔ sauteed vegetables hã yi hã mígbɔna kɔ ado gui ne míakɔ fia. Ita mlɔku míkpɔ míaƒe nuwo zã ge míala ɖa. Enyi lã vi aɖe eye nye nyi lã mekpali ho mefli kpali ho. Nye corn beef me edze hiã ge. Mlɔku tomatoes mlɔku heya tomatoes ko nye wofli kɔ kɔ ɖe gaŋgui me. Mlɔku heya hã in place of this antaze fresh tomatoes. Mlɔku tomato paste alo tin tomato. Mlɔku ne mikpɔ nye em agba ma agba ma afia godzie mikpɔ ge be nata ɖe e sabala le afi. Sabala hiã ge ahiã gomotakui, ahiã garlic, heya powder ginger, heya em ŋketekete kple ayiku kple nye shrimp seasoning kple em atadi. Nye mɔlu hã le afi. Yes. Kple etsia hiã ge mala ako tu ŋuwo le ako no nye ŋuwo vivivi. Yes. Ita mlɔku heya mi dzidzi ge fũ fita fifia first enu yɔ ge mi gbɔna nye be mi gbɔna enuwo nuyiwo zã ge miala ako steam elã enyi lã ye egbɔ kpɔ ge mi gbɔna ita fifia miadze enyilã steam gɔme. Ita nye nyilã ma steam nu hiã ge mala nye be powder ginger zã ge mala. Ye nye mia kɔ kɔ ɖe dzi. Ta powder ginger le dzi vɔ kɔ. Nye cube seasoning a aku via mawu via ɖe ɖe dzi. Kɔ ma ne edze vi aɖe. Dze anyi. Roku tsɔ fi ma kɔ. Eya mede em powder ginger cubes kple dze. Ita fifia megbɔna em garlic kple sabala vi aɖe tu ge akɔ kɔ ɖe edzi. Wòage ɖe dzo dzi wòano nano steam. Yes. Tamako garlic kple woame eve aɖe. Nye sabala hã. Ame tsi ko míatui. Yes. Mlɔku metui vɔ. Ta ŋgbɔna kɔ akɔ ɖe Enyi la dzi afia. Eya mekɔ kɔ ɖe dzia, enyo gbɔ. Meɖo nye metsi ɖeke na ge o. Ee, nye me etsi na ge o. Yes. Afia ma bli fine. Ke mígbɔna da ge ɖe míade ɖe dzo dzi eno bibim. Sita, ok, ye míede ɖe dzo dzi afia godzi. Ee. Enɔ woƒe nu wɔm. Ita fifia ne míewɔ vɔ fiɛ, meɖo míaƒe nuwo zã ge míala ko em stew ye hã míegbɔna tu ge yi ka la li. Ee, míesia nuwo fast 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 ne jollof bi kaba. Ta ame ɖewo menye atadia kɔ akɔ ɖe emɔ me. Tsɔ fi ma kɔ gumetakui hã megbɔna migakɔ kɔ ɖe eme. Nye galikwo hã. Ke megbɔna sabala hã fli ge akɔ kɔ ɖe em míaƒe emɔ me hã. Meku fifia next thing nye bena ta ɖe megbɔna em eketekete kple ayikua ko gakɔ ɖe eme. Meɖo ku ayikua megbɔna gbã ge vie. Vɔ ne mekɔe kɔ ɖe emɔ me ɖe anta tu anta tu nyuie fine ɔme ee. Mígbe vie ko vɔ. Ta next na nye bena ta ɖe nye ŋketeŋketea megbɔna kɔ akɔ ɖe eme. Yes. Sabala heye meɖe zã ge akɔ dze tadia gɔmee. Eye hafi aɖe hã mega eɖe zã ge akɔ wɔ sauteed vegetables. Ema ta megble sabala heya ɖi ɖo. Mm. Ta meɖo fifia míatu míaƒe nua. Ta fifia meɖo ku ye tu ge míegbɔna. Woku trick ɖeka nye be ne ŋu blend ne nedzi be emɔ blender megagblɔ ne edzi be wòalast nɔ Nuku ne etu nua vie, ne etui vie ko na na natɔ sẽ. Ne etui vie natɔ sẽ. Ne ewɔm nenema blender megblẽ kaba o. Enɔ enɔna anyi eteƒe dzidzina fine. Ee. Ee. Ke ne li sẽ ko míegatu ge. Yes. Roku míetui vɔ wòme. Yes. Ta míeda ge ɖe ese me. Mía wɔ ge míala nye ta mí míaƒe elã hã gbɔ kpɔ ge. Míelã kpɔ ge. Míelã gbɔ kpɔ vivi va se ɖe ke wòbi. Ne ebi vɔ kɔ, míetɔ ge kɔ. Míadze míaƒe stew gɔme. Eye nuɖaɖa kple davie nye jollof ɖam míele. Nye enyilã kple corn beef zãm. Míatɔ míaƒe nyilã ebi. Ebia zɔ tɔ eye ebɔbɔ fine. Ta fifia míawo ke míegbɔna míegbɔna lɔ ge le míaƒe pot me kɔ míadze etɔtɔ gɔme. Ee. Ta fifia míekɔ ge ɖe mía me. Yes. Amia hã ve ho kɔ ɖi. Evɔ. Míedze etɔtɔ gɔme. Meɖo sugbɔ eta me eyi katã lɔ ge ɖe fligoa me atɔ. Ee. Yes. Ŋutɔ ye. Meku stɔka. Mekɔ aku go. Míezã go akɔ ɖe jɔlɔfa li. Ya afia godzi vivia katã le nye. Ee. Fifia enye nane nɔ dzɔ dzi. Mekɔ dzɔ megasu megasẽ nɛ fũu o. Ee. Enɔ dzɔ dzi kɔ. Enɔ medium high. Míanɔ tɔm vivi. Ee. Tɔ enyi lã ye dzo gbɔ ye trɔm vivivi va se ɖe ke wòbibi ge míalɔe le amia me. Ee. Dzigbɔ ɖe ŋu koe. Blobloblo. Ɛhɛn. Yes. Yes. Ta mekpɔ bia ɖe ko. Enɔ mia me kpɔtɔ vie ne wòbi. Ne ebi kɔ ɖi, mílɔ ge kɔ ɖi míadze míaƒe stew gɔme. Ɛhɛn. Edzi kum míele. Vivivi. Tɔmlɔku ne míekpɔe míaƒe nyilã ebia zɔtɔ ye tamlɔku míegbɔna lɔ ge tso amia me ko míadze míaƒe stew-a gɔme. Ee. Yes. Mhm. Míaƒe jollof. Jollof rice eye enyi la kple corn beef jollof ye wɔm míele. Eye yes. Yes. Tso míalɔ lã katã me ɖeke me metsi go. Mhm. Yes. Ame ɖe ku míelɔ elã katã mía me. Gake ame ɖe ku nye amia esugbɔ. Esugbɔ akpa ne jollof eyi ta míawo gome gbɔna nye bena ke ɖe megbɔna eɖe ku ge tso ŋu. Ne meku ɖe tso ŋu kɔ ɖe hafi madze jollof-a gɔme. Ee. Tɔ fifia míeku amia eɖe tso ŋu. Míaƒe nyilã hã míetɔ vɔ míeda ge ɖe azã me. Ta fifia míegbɔna míaƒe stew-a gɔme dze ge. Ee. Ta ame ɖe ku ne míekpɔ afia godzi sabala half ye mefli. Megbɔna kɔ adze atadia gɔme eya ta megbɔna trɔ ge ɖe amia me. Ɛhɛn. Etɔ ɖe abe one minute aɖe ene hafi mía aku tin tomato kple nu kpɔtɔe ɖe eme. Fifia ame ɖewo mi gbɔna míaƒe tin tomatoes-a kɔ ge ɖe eme. Heya magblɔ be one table spoon ye. Heya le afia godzi le asinya one table spoon ye. Mele zɔ ta megbɔna katã kɔ ge ɖe eme. Ee. Yes. Katã ma ke míekɔ ɖe eme. Mhm. Ta ye míeblu ge ɖe eme. Míetɔ ge ɖe eme sẽe. Míetɔ ge va se ɖe ke tin tomatosia ebi ebi hafi míako nu yiwo míetua hã míako kɔ ɖe eme. Ee. Yes. Blewu blewu blewu. Meɖo tomato tin tomatosia ne mebi ɖe eme nyuie kpɔ ge be ne evɔ kɔkɔ be stew-a katã anɔ lalam. Mhm. Mate ŋu tɔ ɖe wòbina ɖo. Ɛhɛn. Míaƒe tin tomatosia etɔ fine. Ita meɖo nu ya le mɔ ma afia godzi enye atadi, sabala, garlic, ginger ŋkitiŋkiti kple ayikua me blenda. Megbɔna trɔ ge ɖe amia me. Ame ɖe kum. Míeblu ge. Yes. Enu dzɔ dzi. Yes. Ayi. Ta egbɔna edzɔ dzi nɔ ge sẽe. Tsɔ fi ma kɔ. Míe míaƒe tomatosi de ge eme. Tomatosia megbɔna tu ge. Ne metui vɔ kɔ, míakɔe hã kɔ ɖe eme eye míatɔ mɔlɔku míakpɔ míaƒe sabala kple em gumota kple galika nu ye míetu míekɔ kɔ ɖe emea míakpɔe ɖa eye ale le enyo. Ta fifia míegbɔna míaƒe tomatosia míetu míegbɔna trɔ ge ɖe eme. Ɛhɛn. Yes. Ame ɖe míetrɔ ɖe eme fiɛ eya kpɔtɔ le blender me. Ame ɖe mí ŋkɔ aƒu go. Míakɔ tsi vi aɖe akɔ ɖe eme akpa ɖi nyuie fine kɔ ɖi. Ye hã wòage ɖe eme. Ee. Yes. Ame ɖe ku fifiɛ míeblu ge. Míanɛ wòano dzɔ dzi ne wòabi. Ee. Ta ne li sẽ kɔ míegbɔna blu ge, ne li sẽ kɔ míegbɔna blu ge. Ta ame ɖewo ko ne no medium high ee nalé ŋku ɖe eŋu nànɔ blum ɛhɛn. Tɔ míaƒe stew-a ele dzɔ dzi efiefiem fine, totom fine. Ta ame ɖewo ko míawo ge míegbɔna nye bena ta ɖi míegbɔna míaƒe em curry powder kple shrimp seasoning de ge stew-a me ee. Afia míaƒui. Ede míaƒe cube seasoning me. Ke míaƒe curry powder roku ye míaƒui. Yes. Ta míegblẽ ge ɖe dzɔdzɔ me dzɔ dzi ne tomatosia hã bi ɖe eme fine. Mm. Míakpɔ míaƒe stew ɖa. Ee. Mhm. Woku mikpɔ. Yes. Voila. Ye ma. Woku míawo gɔme gbɔna nye bena ta ɖe em enyilã woƒe stɔka wogbɔna kɔ ge ɖe stew me. Ee. Yes. Ke míekɔe ɖe eme. Fia míeblu ge. Mhm. Ita ame ɖewo fifia mí edze míedze na ge fia o. Míatɔ ge ne stew bi vɔ. Ne mígbɔna mɔlua kɔ ge ɖe eme hafi mí edzea ɖɔ ge se ne kpɔ be lekee hã. Ne egahiã ne edzea míadi ne mehiã nɛ o ke míede go. Ita míegbɔna gbe ge ɖe dzoa dzi va se ɖe ke wòbi nyuie fine. Kɔ míaɖo edza hã ne se kpɔ. Mm. Míaƒe stew hã le dzo dzi fia kɔ. Míeku stock hã ɖe eme. Ta ame ɖokui fia maɖo edza ne se kpɔ be leke. Ebibim, ebi nyuie fine. Ame ɖokui ne míkpɔe, ami hã va stew ta. Ebi nyuie fine. Yes. Ta ame ɖokui maɖo edza ne se kpɔ. Mm, ame ɖokui edza nyo nɛ. Ee, edza nyo. Fifia ne egɔme gbɔna nye me mafo enyilã metɔ makɔe kɔ ɖe eme. Ne stew hã wòge ɖe enyilã me nyuie fine ne wòvivi. Mm. Yes. Eyi dzi ko míele. Ami da ge ɖe dzo dzi ne stew ge ɖe enyilã me nyuie fine. Ɛhɛn. Yes, mɔlũku enyilã le stew me xoxo. Ale megblɔe stew bi xɔ dze hã nyo nɛ e. Ta mɔlũku fifia míawo ƒe megbɔna anya bena ta ɖe megbɔna blu ge. Kɔ fifia megbɔna stew eɖe ku ge tso ŋu. Stew sugbɔ kpa ne jollof e. E ita fifia míawo ƒe megbɔna anya bena ta megbɔna stew ɖe ku ge tso ŋu. Mɔlũku ne me stew ɖe ku ma me enyilã hã ɖe ku ge tso eme. Menyilã hã fɔ ge tso eme. E mɔlũku menye by force wònye o gake ale. wòdzronam be mawɔe nenemae. Ee, medzina be enyi la wònɔ stew me ko ne jollof-a bi kɔ ɖi, meɖi tso stew me, meɖi tso stew me ko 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 da ɖe jollof-a dzi kɔ ɖi. Ema ekpɔ ge be taste-a gale eme still, vivia kple ŋshiaŋu le eme. Zi geɖea me feel be ne megblẽe ɖe stew-a me hafi ko mɔlu ɖe ŋshiaŋu ke hafi nekpɔ kɔ vivia katã godo ge tso enyi la me. Ee, ye ta meɖo ku nye ŋutɔ nye choice ale wòdzro ma ye me ye ma ye menɔ wɔm nenema. Ee, ta meɖo ku ale wò hã wòdzro wò kɔ ɖi. Awɔe ne lɔ ata gblẽ ɖe eme, ne lɔ hã ata ƒoe tso eme. Ee, ta fifiɛ stew elabe ma maku ɖe tso ŋu. Ye míekum tso ŋu. Stew sugbɔ kpa na mɔlua. Ee, mía katã zã ge míala. Hɛ. Ne míeku mɔlua ɖe eme ye míekpɔ be stew metui o, míata ku stew ɖe akɔ kɔ ɖe mɔlua dzi. Ee. Efifia míekui ŋkɔ. Míeda ga ɖe asa. Ne míefia míakpɔ míaƒe mɔlua hã gbɔ eye míakɔe da ɖe afi. Ne míhee kɔ ɖi ne míakɔe easily. Aha. Efifia stew kpɔtɔ ɖe eme nye gbɔna mɔlua hã ku ge ɖe eme. Meku nye mɔlua le nyi mekpa le nye mɔlua xo eye mekpa li eye ame gbɔna trɔ ge ɖe stew me. Ke míku mɔlua ɖe stew me vɔ ko megbɔna blu ge. O, enyi la ɖe ɖeka ɖe le afi. Maɖi tso me. Ee. Ko da ɖe asa. Ebu ɖem. Ta mía tɔ meɖo ku nye megbɔna nye bena ta ɖe nye metsina ge jollof afia o. Megbɔna gblẽ ge ɖe stew me ɔtɔ nyuie fine kple stew ee. Etɔtɔ ge nyuie fine. Ne wɔ aleke enana jollof kala vana fine ee. Ko edze tenɔ ge blewu. Emɔ nye me mele nye meʋu mɔ nɛ fũu akpa o ee. Wokɔnɔ ge aleka manɔ bum vivivi va se ɖe ke mekpɔ be etɔ nyuie fine ko mane etsi vi aɖe ee. Ne ewɔe aleka kasha ne ɖe jollof vɔ kala wòvana fine. Eyi ta míegblẽ ge ɖe dzo dzi edzɔ nɔ te blewu. Eli sẽ ko míekpɔna blu ge míakpɔ fie godzi wòɖo ɖa. Wo jollofa mɔlua ele dzo dzi fie. For some time mekui ɖe em tadia me. Ɛhɛn. Ta fia ma mablui. Mekpɔ ne tsi o. Meɖo mi le ŋku ŋu mekpɔ ne tsi o. Ta megbɔna blu ge makpɔ be leke. Yes. Meku ne mekpɔe fia nye mega stew aɖeke hiã ge nɛ o. Ɛhɛn. Ale wòle enyo. Ta fia hafi megbɔna tsi na gee. Mhm. Wɛ. Ewɔ leke ɖe budzi ɖe ŋku ne toast nyuie fine. Ee, eya menye gidigidi o. Ta meɖo megbɔna etsi vi aɖe na gee. Meɖo mɔ le zã me la, mexɔna etsi fũu o. Ee, menyɔ ne etsia sugbɔ nɛ akpa kashe ne kpɔ ke va trɔ zu wɔmutsuwo le dzɔ dzi nɔ. Ɛhɛn. Ta tsi vi aɖe ko na ge megbɔna. Vi aɖe ko. Ne mene tsie, ma míagabli kɔ míatu ŋɔ. Avi aɖe ko menye nu fũ aɖeke o. Mɔlua meɖo xɔ tsi nenema. Eya ne míwɔe aleka steam le ema ye bi ge. Steam le ema ye mɔlua bi ge. Maganu vi aɖe. Enyo. Míaƒe tsia nyo na mí. Ame ɖewo ne wò mɔlua ɖo exɔ tsi fũ hã, Mɔluku ne nanya ale ne tsia de dzi. Mɔlua zã me la, mɔlu xɔ tsi fũ. Ee. Kɔkɔ le abe basmati alo jasmine rice ene. Ee. Fifia alo le fia nui me. Megbɔna nye foil paper kɔ ga atso dzi ne xita ɔbi mɔluɔ ee nenema mewɔ gee ma. Nye foil paper nye ee ne eya mele asi ata ge parchment paper alo ne edometɔ ɖeke mele asi ata dzi napkin neat one napkin nyui aɖe neat one aɖe ne nakɔ tso eta míawo ke manya be na ta ɖi gbɔna kɔ va tso dzi kɔ ako ŋkuvi aku nɔ. Aleke nɔ ge. Melissa míegbɔna blu ge míakpɔe ɖa. Ee. Míkpɔ míaƒe mɔlɔ ɖa. Ee. Wow. Mhm. Ye ma ele dzɔ dzi. Mhm. Wokɔ ale ame gblɔe mɔlɔ, nye mɔlɔ mexɔna tsi fũ. Ee. Ta tsi vi aɖe ko me nɛ. Heater koe. Steamer koe jollof abi ɖe ne fine ta mebu. Mhm. Mm. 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 Míatɔ míkpɔe ɖa. Ah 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 ah. Yes. Mrɔku ne mikpɔ afia go dze nye corn beef nye mrɔku nye corn beef nye mede ne me kaba o ee medzina be corn beef ne mɔlɔ bibi ma ne mekɔe kɔ ɖe me ko me meblui mekɔ ko tso dzi kɔ ɖi kasia mɔlɔ bi kɔ ɖi corn beef nɔna mɔlɔ me kɔ ɖi ekpɔ kɔ nano ne ɖu ŋkɔ wo ŋutɔ vivia se ge ehɛn ta fifia mi gbɔna corn beef kɔ ge ɖe me kɔ miabu. Yes. Ne megble mɔlua mexɔna tsi fũ. Ke ne de kɔmpi fa kɔ ɖe eme ɖe, ye blu. Ne kɔmpi fɔ ge ɖe akpa afi sia afi ne mɔlua. Mhm. Kɔmpi fa hã meɖo kɔe dze le me ŋma tae eh mi edze dedo mɔlua mele ŋku mele ŋku ɖe ŋu ɖo. Ee. Ne nya be kɔmpi fa zã la kɔmpi fa dze hã nɔna. Mhm. Ta ye ma. Ok. Ye mi bli vɔ kɔ ɖi. Ŋgbɔna edo vi aɖe ɖe ge ɖe me aleka ne steamer ɔtso te ɔbi mɔlua na. Mhm. Fifia ame gblɔ ge ɖe dzɔ dzi. Meƒo nu wɔ hã. Roku ne mi kpɔ afia go dzie, mede nye frying pan ɖe dzɔ dzi. Ee, frying pan afia go dzi mede ɖe dzɔ dzi afi. Ee. Míawo ge megbɔna nye bena tre megbɔna vegetables saute ge ale mi gblɔe tsã hɔ be mi gbɔna eh, jollof rice kple sauteed vegetables ruga yin. Ita meɖo mi kpɔ míaƒe vegetables ɖa. Meɖo ne mi kpɔ afia go dzia cabbage yenye mekpalɛ ɖe em edze tsi me mege vinegar vi aɖe me. Ye ma me ye mekpalɛ ɖe me eye mewɔnɛ aleke elabena menya afia go dzi wò cabbage tso eye ne ekpalɛ aleka kɔ ɖe eɖi kple ne nye pesticides ŋka atikewo wu ɖe ŋu kɔ ɖe ekatã do le ŋu hã mekpalɛ nyuie fine ye mekɔe kɔ ɖe dɔtsɔnu me etsia katã tsɔ le ŋu hã yi ta meɖo cabbage ale nye. Meɖo ne mikpɔ afia go dzia spring onion, spring onion, bell pepper, paprika pepper, green pepper, dzintɔ, yellow one kple green one ehɛn kple em carrot. Tam em afia hã ne miekpɔe cube seasoning vi aɖe ko mhm. Ye me edze vi aɖe hã hiã ge edze ee edze makɔe seasoning makɔe saute. Meɖo ame aɖe biabia ge be susu ka tae nyemekɔ vegetables kɔ kɔ ɖe jollof me eɖe nenema ne ɔ ɔ ɔ nye one pot dish eta ame geɖe nenema ko wɔnɛ ma. Meɖo ku susu ya ta mewɔnɛ aleke nye bena ta ɖe. Eɖewo lia ne wo kple ɖeviwo mi ŋu ɖu ma, ɖeviwo ke tsitsim fia ne wodze nuɖuɖu gɔmea, ne wokpɔ vegetables le nuɖuɖua mea, moɖu go. Ɖeko woɖenɛ ƒuna agba alo ne wokpɔ nuɖuɖua gɔ̃ wogbɔ be yewomeɖu go o. Ekpɔe. Gake ne mesaute vegetable alekea, mewɔe, me season fine, me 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 metɔe vie le ami me, me steam vie le ami mea, ke mekɔe da ɖe aside kɔ. Ke ame vegetables dzim wòkɔ ɖu kple jollof kɔ, míeku ɖe kokɔ ɖe mɔlua xa nɛ kɔ. Wòkɔe ɖui. Ame hã me vegetables dzim wokɔ o, ye hã eɖu ge nenema. Ta ne mewɔe aleka ɖe, e serve na every purpose eye ye vegetables hã medzi be taste vi aɖe wònɔ eme. Numa tae mebe ma ma saute, ma season vie kple edze kple shrimp season aɖe ne taste wònɔ eme. Menye be wònɔ mumu nenema o eye menye salad hã wɔm mele o. Sauteed vegetable menye gbesiagbe ye ne salad ɖu go. Once in a while la, ma change. Tamroko ne mikpɔ nye palm afia go dzia, ami vi aɖe le eme eye ele dzɔ dzi wo. Amia le heat eyi ta gbãtɔ ne yewoa gome gbɔna nye bena tem gbɔna nye carrot ago akɔ ɖe eme. Nye ma na ge em vegetables wòbi o, wòbi too much o. Nu medzim ɔno fresh ɔno crunchy ɖe eme. Eye numa tae tutu gbãtɔ hã nye mekɔe kɔ ɖe mɔlua hã me wo ɖo. Mm. Ta nye gbɔna carrot ade ge me. Carrot sesem. Mm. Yes. Míede carrot me mi lé ŋku ɖe eŋu na mi. Míede carrot me ko míeblu. Fast. Fast, fast, fast. Mhm. Next nye be megbɔna nye cabbage hã de ge me. Cabbage hã me dem. Most of the time, onye nye medzi be ɔnui ɔbi too much. Míewɔm le high heat dzi eye mewɔm le high heat dzi, very high heat ne ɔwɔ fast. Ɖeka ye. Yes. Fifia míawo ke megbe ame nye cube seasoner gbã ge ɖe eme. Vegetables kpɔtɔe meɖewo sesẽm nenema o matae. Yes. Ele wòge ɖe afi sia afi yi koe. Amewo ne me try this type nam kpɔ o, amewo na dzagba na try ele very fine. Ita next thing amewo megba nye be Natalie amewo megba na nye sabala wogakɔ ɖe eme. Vegetables he draw yi ko zã ge na la ee. Yes. Ema. Next nye be maku nye green peppers o colored peppers o makɔ kɔ ɖe eme. Ema. Ta fifia megbɔna dze vi aɖe wu ge le eme. Meɖo ne mikpɔe edze hã eɖena etsia hã le vegetables mea, eɖena etsia hã tso eme eye e extract na moisture hã tso veggies-a me. Evi aɖe ƒo. Enye fũ. Yes. Ne extract etsia hã enanɛ taste hã eye. Ta mekɔ tsɔ afi ma ko megbɔna nye em Spring onions agakɔ ɖe eme. Yes. Moko no mo try this type na mo. Mo try ko moko na jaba na try. Want a difference akoga. Menye gbe sia gbe mie vegetables akɔ ge ɖe jollof me. Menye ame geɖe hã dzi nɛ nenema. Efie hafi nye vegetable abia ɖe maɖewo se kpɔ be leke dze kple season aɖe. Mm. Míato. Ele perfect. Mm. Ele megbe nye medzi be wòbui ta. Míewɔ. Míedzɔ hã tsi mete kɔ ɖi. Evɔ. Ne tsi dzɔ te. Edzɔ medzi be atsi o. Ye ma. Evɔ keke míeɖi le dzɔ dzi. Ne mígblẽ ɖe dzɔ dzi fũu akpa ava bi. Mm. Ale míewɔ ko ye ma enyo. Ame ɖokui ye. Very simple. Ne miekpɔe kpɔ be ele fine miagbe dish mɔ le kɔ mekɔe kɔ ɖe xa. Yes, ta míawo vɔ. Míaƒe sauteed vegetables. Ye enɔ asamɔ nɔ fafam. Hmm. Ne li sẽ ko fifia míatɔ ko nye be ne li sẽ ko mía acheck míaƒe jollof kpɔ be leke. Míatɔ mɔ míakpɔ be jollof aɖe ebi hã. Ee. Yes. Ooh. Mɔlɔkɔ mi kpɔ la, ye ma ebi kpɔ le wo ɖe ɖeke ɖeke ɖeke. Ɛhɛn. Jollof bi. Yes, ebi. Yes, míaƒe nuɖuɖua bi na mi. Ee, mikpɔ. Oh, míaƒe jollof bi. Ta mɔlɔkɔ fifia míedzo tsi ge te kɔ ɖi. Míava serve. Ne me serve kɔ ɖi, mɔgafia mi ale wòle ɖa. Yo. Mɔlɔkɔ fifia mía serve nuɖuɖua míakpɔ ale míaƒe nuɖuɖua le ɖa. Wow. Ye ma. Míatsi míakpɔe ɖa. Ah, ah, ah. Yes la. Míaƒe jollof rice ebi. Evivi ge ŋutɔ loo. Ao, mɔlɔkɔ nu ya miadze agba mia try nam sia. Mia try nam. Yes. Enye. Yes. Ta míeke míaƒe mɔlua kɔ ɖi. Fifia míatɔ fifia mía serve vegetables a míakpɔ. Mhm. Mía serve ye hã ɖa. Mɔlɔkɔ sauteed vegetables a ye nye. Ame gbɔna fia ɖeka ge ɖe xa fia godzi. Mm. Yes. Míekam ɖe hafi. Yes. Fia míaƒe enyilã gbɔna ɖe gbɔna ɖe ge tso stew me akɔ da ɖe míaƒe jollof rice dzi. Mhm. Yes. Ema. Mɔlɔku mikpɔ. Mikpɔ míaƒe jollof rice ɖa. Ee, sauteed vegetables. Jollof rice kple nyilã. Ee, enye. Ee, akpe na mi be egbea migakpɔ nuɖaɖa kple Davi. Ne Mawu ɖi ŋkeke aleka, míegago do ge míagako recipe bubu vɛ. Yo, akpe na mi loo. Bye bye.